Dans un hameau reculé nommé Valcorbe, vivait une jeune femme prénommée Liora. Elle se distinguait par une élégance innée et une bienveillance qui touchait tous les cœurs. Son rire, léger comme une brise, avait le pouvoir de chasser les ombres les plus tenaces. Pourtant, sous cette lumière qu'elle projetait, Liora portait le poids d'un passé douloureux. Sa mère avait quitté ce monde alors qu'elle n'était qu'une enfant, la laissant aux soins d'un père tendre et dévoué. Mais le sort, capricieux, frappa à nouveau. Son père se remaria avec une femme nommée Serena, qui s'installa dans leur foyer avec sa propre fille. Liora, pleine d'espoir, crut d'abord que Serena pourrait combler le vide laissé par sa mère. Mais cette illusion s'effondra rapidement. Serena, rongée par une envie corrosive, voyait en Liora une rivale. Sa propre fille, bien que choyée, ne parvenait jamais à égaler la présence rayonnante de Liora. Chaque compliment adressé à la jeune femme, chaque regard admiratif qu'elle attirait dans les ruelles de Valcorbe, attisait la rancéure de Serena. Ce qui la consumait davantage, c'était l'humilité de Liora. Jamais elle ne se vantait, jamais elle ne cherchait à briller. Cette douceur ne faisait qu'alimenter la tempête intérieure de sa belle-mère. Un jour, une rumeur enflamma le royaume de Térémon. Un gala somptueux allait se tenir au château d'Éclarine, un événement où le prince héritier, en quête d'une compagne, ferait son apparition. À Valcorbe, l'excitation était palpable. Liora, pour la première fois depuis longtemps, osa rêver. Elle s'imagina dansant sous les lustres scintillants, entourée de mélodies envoûtantes, loin des chaînes de son quotidien. Mais Serena, en surprenant l'éclat dans ses yeux, sentit une colère froide l'envahir. Elle ne permettrait pas à Liora de s'élever ainsi. Lorsque Liora évoqua timidement le gala, Serena laissa tomber le panier qu'elle tenait et la fixa d'un regard acéré. « Toi, au château d'Éclarine » siffla-t-elle, un rictus méprisant aux lèvres. « Tu crois vraiment qu'une fille comme toi mérite d'y mettre les pieds ?» Blessée, Liora murmura « Pourquoi pas? C'est ouvert à tous. Je veux juste découvrir ce monde, danser un peu. » Serena éclata d'un rire cinglant. « Danser? Avec des seigneurs? Tu n'es qu'une rêveuse sans valeur. » Liora ravala ses larmes, mais une flamme s'alluma en elle. « Peu importe ce que tu penses, dit-elle doucement, je trouverai un moyen. » Le visage de Serena se durcit. « Vraiment? On verra bien, répondit-elle avec un sourire venimeux. Le lendemain, Serena tendit à Liora une liste de tâches écrasantes. Balayer les cendres de l'âtre, réparer les vieux rideaux, frotter chaque pierre du seuil jusqu'à ce qu'elle brille, et cuire un repas avant la nuit. « Voilà qui t'occupera, lança-t-elle en jetant la liste sur le sol. Liora contempla les ordres, le cœur lourd. C'était inhumain. Mais elle serra les dents et se mit au travail. Ses doigts s'écorchèrent, ses épaules s'affaissèrent, pourtant elle ne céda pas. À la tombée du jour, épuisée mais victorieuse, elle acheva tout. Un sourire fragile naquit sur ses lèvres. Peut-être y avait-il encore une chance. Serena, tapie dans l'ombre, observait. Voir Liora debout, l'espoir intact, la rendit folle de rage. « Tu crois encore à ton gala » susurra-t-elle, une lueur inquiétante dans les yeux. Cette nuit-là, alors que Liora dormait d'un sommeil profond, Serena s'introduisit dans sa chambre, une paire de cisailles à la main. Avec une joie malsaine, elle trancha les longues mèches dorées de Liora, les laissant tomber en tas désordonnés sur le plancher. Lorsqu'elle eut terminé, elle contempla son œuvre. Les cheveux de Liora, autrefois splendides, n'étaient plus qu'un chaos irrégulier. « Voyons si tu oses te montrer ainsi » murmura-t-elle avant de s'éclipser. Au matin, un hurlement déchira le silence de Valcorbe. Liora, face à son reflet, porta les mains à sa tête, incrédule. Ses cheveux, son trésor, avaient été massacrés. Des larmes roulèrent sur ses joues. Serena apparut, feignant l'innocence. « Oh, quel dommage! Tu ne ressembles plus à rien. Oublie ton gala, ma chère. » Liora, tremblante, la fixa. « Pourquoi? Pourquoi tant de haine ?» Serena haussa les épaules. « Parce que tu devais rester à ta place. » Anéantie, Liora s'effondra. Mais au fond d'elle, une étincelle refusait de s'éteindre. Elle noua un tissu autour de sa tête et courut vers la chaumière de Dame Véline, une vieille femme respectée du village. En voyant les yeux rougis de Liora, Véline l'accueillit sans un mot et écouta son récit. « Ils m'ont tout pris, » gémit Liora. Véline posa une main ridée sur son épaule. « Non, petite.
Ce qu'ils t'ont pris n'est qu'une enveloppe. Ta lumière, ta force, elles sont intactes. Relève-toi, et montre-leur qui tu es. » Ces mots, simples mais puissants, rallumèrent le courage de Liora. Avec l'aide de Véline, elle transforma ses cheveux courts en une coiffure audacieuse, unique. En se regardant à nouveau, elle ne vit plus une victime, mais une guerrière. Le soir du gala, le château d'Éclarine resplendissait. Liora s'avança, vêtue d'une robe modeste qu'elle avait cousue elle-même, ornée de fils d'argent. Les murmures fusèrent à son entrée. « Qui est-ce ? Ses cheveux ? Quelle audace !» Certains ricanèrent, mais elle marcha, tête haute, jusqu'au centre de la salle. Alors, un regard la captura. Le prince Kael, depuis le haut des marches, l'observait, fasciné. Parmi toutes les dames parées de joyaux, c'était elle qui l'intriguait. Une noble aux boucles parfaites lança une moquerie, elle ressemble à un page déguisé. Mais avant que Liora ne réponde, Kael descendit et déclara d'une voix ferme, « Elle est la plus remarquable ici. La beauté n'est pas dans les apparences, mais dans l'âme. » La foule se tut, stupéfaite. Serena, qui s'était glissée parmi les invités, blêmit. Kael tendit la main à Liora. « Me feras-tu l'honneur d'une danse ?» Avec un sourire timide, elle accepta. Ensemble, ils tournoyèrent, et les murmures se muèrent en admiration. Serena, tremblante de rage, vit son plan s'effondrer. Le roi et la reine, depuis leur trône, approuvèrent en silence. Puis, Kael s'adressa à tous, « J'ai cherché une compagne digne de cœur. Ce soir, je l'ai trouvée. Liora, veux-tu être mienne ?» La salle explosa en acclamations. Serena, hurlant son désespoir, fut ignorée. Liora, radieuse, scella son destin d'un regard confiant. L'histoire de Liora devint une légende à Térémon, celle d'une femme qui transforma la cruauté en triomphe, prouvant que la vraie grandeur vient de l'intérieur. Si ce récit t'a plu, partage-le et dis-nous, qu'as-tu appris de son courage ?